Кӑҫал 1941-мӗш, 1945-мӗш ҫулсенчи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 76 ҫул ҫитет. Хисеплӗ Елена Дмитриевна, эсир тылра кӑтартнӑ паттӑрлӑхпа тӳсӗмлӗх, чун-хавал вӑйӗпе ырми-канми ӗҫченлӗх пирӗншӗн Тӑван ҫӗршыва пӗтӗм чунтан юратнин яланхи ырӑ тӗслӗхӗ пулса тӑрӗ. Ну, ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ лайӑх. Тӑван ҫӗршывшӑн лайӑх ӗҫлесе сорт-пять туякрара ӗҫлерӗм. Кайран туякран тухрӑм та икӗ ҫул службӑсне карӑм. Сорт пятом году, апрель уйӑхӗнче. Сорт икӗ ҫӳҫ та карӑм. Унтан килтӗм те тата ачи тӑрӑхса кӗччӗ. Калать, ачи сана тет, Петра тет, тата тӑрӑхса кӗтесшӗн тет. Каясне тет. Халь ӗҫлемелле ӗнтӗ ман. Арӑм, каяс каймасан те терӗм. Халь хӗл каҫипа ӗҫлерӗм те мана ҫуркунне апрель уйӑхӗнче милици тытса кайрӗ. Халь тӑратпӑр та тӑлса милици тытса кайрӗ. Чӗкеҫ халь мӗн, тар, тар ҫеҫ. Ну, вите ҫине хӑпартӑм та ҫук-ха теҫ, халь тӑратпӑр каҫ пулсан. Сикрӗм тӳрех вите ҫинчен ҫӗре пусмасӑр-мӗнсӗр. Ати ман ӗҫлет ҫанпа, мӗн, ферма таврашӗнче. Халӗ терӗм, мана милици тытма килнӗ те. Халь тарас теп, ай-ой апла мар терӗ, ати калать, тарас ҫук, чышса килтер, калаҫӑпӑр терӗ. Халь калаҫса мана милици тытса кар. Киле кармӑр та, тӑхӑнтӑм та, милици тытса кар. Мана пӗр ҫӗр талӑклӑх судить турӗҫ, эп тарса килтӗм тесе. Халь кайран турӗҫ те судья каларӗ, ну, тӗрме хупӑнать-и, турт пӗтне каятни терӗ. Вара терӗм, тӗрмере, тӗрмере тесе калаҫ терӗм. Турт пӗтне каймалла пек килех те, пуҫа терӗм. Кайран тепӗр кунче уш пӑхса карӑм ҫанпа. Ачи ҫумра йӗҫҫеҫ те лашапа карӑм корпус корпуса валтманхи ҫул ӗҫленӗ бригадӑпа купса ҫанпа тата ӗҫлесе ҫухатрӑм. Трактор вот. Ҫапла пурӑнтӑм. Ҫапла ӗҫлесе ӗмӗрте ҫумпах ӗмӗрте ҫумпа ҫапла ӗҫлесе пурӑнса ӗмӗр иртсе кайрӗ. Ҫак ҫула ҫитрӗм. Ҫак ҫула ҫитрӗм. Каласа хӑварас килет. Паян, майӑн улттӑмӗшӗнче, Елена Дмитриевна хӑйӗн тӑхӑрвунулттӑмӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Унӑн мӑшӑрпа Николай Герасимович Мироновпа ултӑ ача, икӗ ывӑл тата тӑватӑ хӗр паянхи куна 11 мӑнукпа 12 правнук вӗсен. Елена Дмитриевна, чӑнах та питӗ йывӑр вӑхӑтра сирӗн ҫамрӑклӑх иртнӗ. Эсир вӗт вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра 15-16 ҫулхи ҫамрӑк пулнӑ. Каласа пар-ха, ҫав вӑрҫӑ пуҫланнӑ тенине эсир Ӑҫта, камран илтнӗ? Килте хамӑр хамӑртан питӗре. Питӗре анчах кала питӗртан иккӗн килчӗҫ те пасартан калаҫ, вӑрҫӑ тухнӑ, кӗҫӗр вӑрҫӑ тухнӑ теҫ. Ҫу терӗҫ, халь пире вармана илсе каять терӗ ман брат калать, Ванька калать. Мана уж пӗр илсе каясшӑн тет. Чӑнах вара юй-юйӗнче ӑна илсе кайрӗҫ. Ҫапла. Лайӑх пурнӑҫ курман. Ҫухӑрса урасам ҫарран ҫӑпатапа сырас килмест урасене. Ҫарран кӗрсе ларатпӑр чӗркуҫҫи таран ҫухӑршне ӗне сума. Вондух, вондух хӑршар ӗне сӑватпӑр. Икӗ доярка. Вӑл мантан аслӑрахчӗ те, вӑл 23-й, эп 25-й. Иккӗн ҫапла ҫука ҫаппӑр. Вӑрманта. Елена Дмитриевна, ӗнисене эсир ӑҫта пӑхнӑ? Хӑш ялта? Ӗнесем Липкӑра, Турӑ Липкӑра. Ҫанта пӑхса эп. Ҫанта пурӑнса. Ӗнесем Ротскра ҫӳретчӗҫ. Ҫанта калям это утӑ ҫиччен сӑрхӑрӗнче пурӑнатпӑр. Утӑ ҫулсан вара Русска тухатпӑр. Вот ҫапла пурӑнса эп ӗҫлесе пурӑнтӑм. Мӗн чухлӗ пилӗк ҫул Хатӗркинче ӗҫлерӗм. 40 хутчен. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑрҫӑ чарӑнчӗ, эпир Кольскинский облаҫра ӗҫлетпӗр. Вӑрҫӑ чарӑннӑ, вӑрҫӑ чарӑннӑ. Пире халь ӗҫлеме те ямарӗҫ ҫав кун. Апатне те лайӑх ҫитерчӗҫ. Ҫӗнӗ пахилӑсем пачӗҫ, урасем туйма ҫӑпатапа. Елена Дмитриевна, ҫан чухлӗ нушта курнӑ хыҫҫӑн вӑрҫӑ пӗтнӗ тенине тӳрех ӗненмелле те мар пуль ӗнтӗ. Ӗненсе кӑшкӑраҫ ура вӑрҫӑ пӗтнӗ. Ура, халӑх ҫав обществӑра ӗнтӗ ҫанта халӑх нумай унта ӗнтӗ. Ҫанта кӑшкӑраҫ. Тух пире халь ӗҫе те ямасть. Виҫӗ кун кайнарӑмӑр ӗҫе. Ҫанта пурӑнатпӑр халь уж. Тата, Елена Дмитриевна, калӑр-ха тархасшӑн, ҫак йывӑр вӑрҫӑ ҫулӗсенче апат-ҫимӗҫ енчен халӑх мӗнлерех вот йывӑрлӑха чӑтнӑ? Нумай выҫҫа вилчӗҫ. Выҫҫа вилчӗ. Кам япӑх ӗне ҫук килсен. Ӗне ҫук ҫынсем нумай выҫҫа вилчӗҫ. Ӗне пурӑнсан пурӑнчӗҫ. Ӗне пурӑнсан. Кӑшкарути ҫырмасан та кӑшкарути ҫук. Пуҫтарса апат пӗҫерӗҫ. Эпир халь ӗҫлекенӗсем те, ачи та ӗҫлет, те ӗҫлет те, пире колхоз парать. Ытла выҫах пурӑнман. Колхоз парать, унта панӑ ҫӑкӑр пӗҫернӗ, ҫӑкӑрне те панӑ. Тыррине те, ҫӑнӑхне те панӑ пуль. Манса та кайнӑ хӑшне-пӗрне. Нумай курнӑ. Тата кӗпе тумтирӗсене мӗнле ҫитеркеленӗ-ха? Хӗлӗ те сивӗ пулнӑ вӗт. Кӗпе тумтирӗ сӑхмансампа. Сӑхман тӑхӑннӑ та уява хамӑр курӑнчама каятпӑр. Никам та ҫук. Халь ача-пӑчасем эпир халь унта прубаканӗ юлашки пурте ҫине хӑпарса каятпӑр чупса. Халь ҫуна ҫине тӑракан ҫук. Унта пӗлекенӗ те ҫук-ха тата. Кам халь пӗр старик пурччӗ пӗрлешсен. Ҫапса пӑхӑр тетчӗ, халь ҫапса пӑхӑр. Сен тухса кирахтан мӗн туса тухмасть вӗт. Вот ҫапла пурӑн. Пурӑннӑ те хамӑр те макаттӑмӑрччӗ. Хӗлле, сивӗре. 40 градус сивӗре каяттӑмӑрччӗ. И мӗнле сивӗ пуль, 41 42 год сам. 42, 43 Страшно сивӗ пулчӗ. Ох, салтак кӗрсе тӑчӗ, салтаксем ҫӳрет уй тӑрӑх. Вите кӗрсе тӑчӗҫ халь. Пӗттӗмӗр терӗм, чӗн выртса хыптарса ӗҫ тетпӗр. Кайран каҫ таҫта кайнӑ. Шӑнкӑрт-шӑнкӑрт-шӑнкӑрт икшер лаша, виҫшер лаша кӳлнӗ урапасем уй-тӑр. Таҫта кайнӑ пулсан ырӑна кич вите ҫавсам. Ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче лашасам ҫуккипа мӑкӑрсене те вӗт ӗҫе хутшӑнтарнӑ. Халӗ мӑкӑрсампа Эпир лашапа ҫанта фермера пирӗн халь лаша вӑйлӑччӗ те эпир лашапа ҫанта сӑрхӑрӗнче те пурӑнатпӑр лашапа пӗрле тиха усраса пӗччен лаша ҫӳремен тен. Тиха кӗрсе каять, унччен йывӑҫҫам, боже, мана мӑй йывӑҫҫам чаяла пӗтӗрччӗ. Кӗшӗлтетсе тухатчӗ, ҫӳҫ-пуҫ вилелле тӑратчӗ. Лаша, лаша вилсен хамӑрах вӗт, ҫав ачасам сӗт ӗҫме килетпӗр сорма. Паян пӗри, ыран тепри. Ҫак ферма куҫҫуль ун чухне. Халь сӗчӗсене ҫӗнкӑсӑркӑнчӗ. Шурӑ кайса лартатпӑр. Шурӑ кайса лартатпӑр та эпир ҫӗве те яратпӑр, сӑвӑртса тухатпӑр халь. Эй, эпир иккӗн халь мӑнтӑрланса кармӑр. Хӑйне те ҫаппӑр, тӑпӑшне те ҫаппӑр. Ҫак ферма куҫнӑ пырать те ҫиять тӑпӑшне те халь ҫитап. Паян апрама садиччӗ вара. Халӗ хамӑр та ӑна талпайпи. Ҫӑва яратпӑр та унта эпир хӑйне те хӑймасампа пӗҫеретпӗр апатне те. Ҫын эпир апрама-ха ӗҫленӗ. Хӑймене ҫын сутӑр ҫын апраман. Выҫӑ мар. Ну, халӑх нумай вилчӗҫ. Ах, нумай вилчӗҫ выҫӑпа. Ҫавна аттасем патшарӑн здорово арҫынччӗ. Халь вӑрманни мар-ҫке. Вӑрмантан та толкатчӗ. Халь ҫавна выҫтарса пӗтерчӗҫ. Амӑш калатчӗ тет, апи калатчӗ. Ан тив, хам пур чух вилтӗр тесе калатчӗ тет. Ҫав здорово арҫынна пӗтерчӗҫ пуҫтарса. Хам юлташ пӗрле туяшкӑн пурӑнатпӑр-ха. Аптрамастпӑр-и хамӑр ҫиятпӑр ҫынна. Ҫав пӑратне ма ҫитарман вӗсем. Пуҫтарса вӗлерчӗҫ. Авиҫе пӑхатчӗ. Патша карӑм ан тив, хам ҫӳре вилтӗр тесе калать. Тетчӗ ҫана, манмастӑп та ҫавсене. Здоровччӗ. Хисеплӗ Елена Дмитриевна, ҫӗнтерӗве эсир мӗнлерех хакпа ҫӗнсе илнине эпир асра тытатпӑр. Тата сирӗн хастарлӑхпа хӑюлӑхӑр умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Елена Дмитриевна, калӑр-ха тархасшӑн, паянхи ҫамрӑксене, мӗнле каламалла, ҫав пӗтӗм вӑрҫӑ нуштине курнӑ хыҫҫӑн мӗн калас килет сирӗн чунтан? Нушта пулнӑ, плохой пулнӑ, лайӑх мар. Нушта пулнӑ эпир вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Хыҫҫӑн та качча килсен тата каллех ачи-пӑчи та пулнӑ, ҫок ҫапӑхтӑр та. Халь эп 47 качча килтӗм те, халь 48-сем пулӗ ҫурӑлтӑрмача, ҫулталӑк ҫурӑран. Ну, ун те ҫук. Вот ҫав вӑхӑтра та эп ача ҫуратма та трактористсем пӑхса ҫитарса пурӑнтӑм пӳртре. Хам пӳртре урайне те ҫумалла, мӑн хырӑмпа урайне ҫумалла. Халь те хам Николай Герасимовича калап, тӑр-ха теп, апат пӗҫермелле, мана не так тет. Апат пӗҫерсе ҫитартӑм та ача ҫуратма карӑм. Ҫапла пулса. Мӗн чухлӗ нуштине курнӑ, чӑтма пӗлнӗ темелли, чӑтма вӗреннӗ темелли пит тӳсӗмлӗ пулнӑ. Чӑтнӑ, чӑтнӑ, чӑтнӑ. Ну, халь эп шанпа выляттӑмӑрччӗ. Кӗрешкелсе каятпӑр. Мана пӗри пултармасть, пурне йӑтса ҫуласшӑн. Ҫавсене ман кинни ак пура пыракан ҫав вилчӗ. Ох, ну, пӗри йӑтса ҫапать куна халь. Ну, аса тепре тиччӗ. Тепре йӑтса ҫапать. Ҫил пулнӑ. Мӗнле каламалла, Елена Дмитриевна, пурнӑҫа ӑна юратмалла, ҫапла вӗт? Тата юратса ӗҫлесе пурӑннӑ. Юратмалла, хакламалла. Хакланӑ, ӗҫленӗ, чӑтнӑ. Ҫавӑн чухне кӑна йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулать, пӗчӗк савӑнӑҫшӑн та савӑнма пулать. Ҫапла вӗт? Аха. Савӑнма та каяттӑмччӗ те. Тухнӑ ача-пӑчан ҫӳрет. Халь тыратра пынӑ чух хӗрӗсӗ уш пулнӑ ӗнтӗ, халь вунӑ ҫулхи. Халь тулталарах пӗр Ваҫҫукӑн тӗлӗнче кӗрет пулчӗ ҫырма хӗрринче. Ҫанта вара пирӗн клубчӗ унта. Ҫанта вӑрахӑн кӗрсе выртаттӑм килте чӑлана, апи ан систӗр тесе. Апи тухса тӑрӑнать сан мана. Тӑр, каймалла, каймалла. Халь ну ватӑ тата вутса ҫурсӑра пулма. Апи тухать, ҫо, ҫӑврах тӑратмастӑн, тӑратчӗ ҫӑвӑртиччӗ те. Кӗрсе каятчӗ. Ах, тӑмалла каяттӑм. Ҫав ачасам эпӗ. Елена Дмитриевна, сире паянхи ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, тӑнӑҫ пурнӑҫпа савӑнӑҫ сунатпӑр. Спасибо.